Башкорт халкының милли ашлары арасында икмәк, тукмас һәм бавырһак иң затлы, татлы ризыктар. Икмәк бешерүсегә олы хөрмәт менән, оста тукмас халма кыркыусыга кызыгып, авызда ирип торган бавырһак сәксәк остаһына хокланып карайдар. Дәүләкән районы Мәкәш авылында яшәүче Миңлегөл Кабированы бөтә тирә-якта бавырһак остаһы дип телгә алалар. Алло, Дилә туганын, һаумыһығыҙ? Бүген безгә килеп китегеҙ әле, бауырһак пешерәйек әле, Ҡөрьән уҡытып алырға ине, рәүахларға бағышлап. Аллаһы бойорса, икәүләп тиҙерәк пешеребеҙ тим, күңеллерәк табылыр, ярармы? Ярар әтү, көтөп ҡалам, рәхмәт. Инәй, мин бүген Ҡөрьән уҡытып алырға ине, Диләләрне дә саҡырҙым, бауырсаҡ пешереп, һин өйрәткән бауырсаҡны пешереп, рәүахларны иҫкә алып, Аллаһы бойорса, бергә-бергә ағай-инәләр белән шунда табын үткәреп алырға ине исән булсаҡ. Бәләкәйҙән эшләде ул. Мин уттым инәкәйҙән, инәкәй ҡартнайҙа, шунан миннән соң был ҡыҙҙан соң тағын шул йылышып пешереп, үҙҙәре пешереп йөрөй торғас өйрәнделәр ҙә киттеләр. Оста булды был, бер күреүҙә бөтөн эшне эшләде. Әйткәнне аңлай, тыңлай. Мына шунан килеп сыға ул. Un yumurtaға эшләйбеҙ, һыу һалабыҙ, туз салабыҙ да, мына йоморҡа. Ҡайнаған һыумы? Юҡ. Ҡайнамағаны да ярай, ялымсасы да ярай, һыуығы да ярай. 30 йоморҡаға, мына ошо табаҡҡа 30 йоморҡаға баса ялам. Пешергәнем бар, 30-арға басып. Мына быйыл һеңлемнең туйы булды, ҡыҙы кейәүгә барҙы, шуңа 60 йоморҡаға пешерҙем аңа. Бауырһак бешереүҙең бер ниндәй ҙә сере лә, ауырлығы ла юҡ, ти оҫта. Әммә был эштең ҡәтғи талабы, тәртибе бар икәнен йәшермәй. Миңлегөл оҫта дәүләкән бауырһағы өсөн тоҙҙо бер семтем генә һала. Бер сынаяҡ тирәһе һыу ҡуя, 10 йомортҡа һыта һәм бөтәһен бергә һәйбәтләп туҡый. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡыуаныслы ризыҡлар булһын. Алла бирсә, мына мин бүген Ҡөрьәнгә әҙерләнәм. Рәүахларым шат булһын, мин шайтып пешерәм. Һәр ваҡытта да шулайтып туғайым. Туйға булса исән сау, бергә берегеп йәшәһеннәр дип. Ҡамырҙы 10-15 минут тирәһе баҫа. Ҡулға йәбешеп тормалы ҡамыр ярты сәғәткә ҡаплап ҡуйыла. Артабан ул тағы ла үҙләнәсәк. Ҡамыр баҫылғас, ҙур эмаль табаҡта май әҙерләнә. Ҙур табаҡҡа иң тәүҙә 2 стакандай һыу һалына. Һыу янына самалап туң май киҫәктәре, ҡаҙ майы, көнбағыш майы өҫтәлә. Ошо 3 төрлө май һәм һыу көслө утта ҡайнатыла. Ҡаҙ майы белән туң майны салдыҡ. Хәҙер быларны ҡырыйғараҡ ҡуйып торабыҙ. Икенсе салғанда өҫтәп салабыҙ инде, икенсе тапҡыр пешергәндә. Хәҙер мына көнбағыш майы һалайыҡ. Мында 2 литр инде ул. Мин аны 5 йоморҡаны пешерерлек итеп 2 литрға яҡын 1 литр ярым һалабыҙ инде мына. Етмәсә, ботай башлағас инде бауырсаҡ ҡабарғас, етмәсә өҫтәп тә ебәрәм мин шунда үҙе ботағанда беленә инде. Көнбағыш майы үҙебеҙҙең масловойкадан алам, Абзал Ринаттан, аның һыҡтырған май үҙебеҙҙең битендә натуральный, әйбәт, еҫләре тәмле. Үҙебеҙҙең майға ҡушып магазин майы да салабыҙ. Ул магазин майы рафинированный, таҙартылған, бик күпертмәй инде оҙағыраҡ пешерсәңдә. Бауырһак бешереүҙең төп сере яҡшы он да яҡшы май, ти оҫта. 3 төрлө май ала ул. Көнбағыш майы айырыуса күп китә. Эретелгән ҡаҙ майы бауырһаҡты йомшаҡ итә. Эре малдың эс майынан иретеп әҙерләнгән туң май бауырһаҡты туҡлыҡлы итә. Оҙаҡ һаҡлана. Һары майҙы бөгөн ҡулланмайҙар, әммә элек уны күпләп тотонғандар. Майны әҙерләп ҡуйҙыҡ, беҙ аны ҡамырны әнәсәләгәс, атҡына газны ебәрәбеҙ, утны ебәрәбеҙ ҙә, хәҙер ҡамырны алып әнәсәләйбеҙ инде бауырсаҡны. Бауырсаҡ, эре булғас бауырсаҡ тибеҙ инде, сәксәк бит инде ул яғыраҡ була, йәбешмәҫкә онлайым. Ә мынан ҡамырны алып салам мин хәҙер был ергә. Хәҙер ман шайттырып, үҙемнең ҡалаҡ мына әйбәт ҡул өйрәнгән, аны ҡайсы берҙә кешедә булмаса онотам әле, шайттырып алып барам өйҙән. Шайттырып алып салам, самалап. Әҙерәк булды шикелле. Хәҙер. Йомшаҡ ҡына булырға тейеш инде, ҡаты булырға. Ну, ҡаты да була ул ҡайсы берҙә, ансы ныҡ ҡабармай.
4 ölüşke bölem mana 2'ge böldüm. Yebişmehen tip onun üstüne koyup bölem indi minen şoyttırıp bırak. Tam alıp koyam. Zileyde şimdi evveleytir. İkevlep dirgene şoyttırıp kana evvelep koyabız indi. Tegerete başlayırız indi. Eneselev tip atala bizning eneselev tip atala mana şoyttırıp bir yerinden başlayırız da şundan şoyttırıp mana yer bilen tegeretirge gerek. Mana şulay olu bağırsakka şulaytırıp yosap koyabız indi mana. Hazır bu yerlerini onlap koyabız. Kişkende gebişmekte mana toqtanın şu yağına koyup kesebіз biz onu hazır. İlk ben olayına böyle ki yine ısayak diken ısayaklı ayber var indi timir. Şunun böyle yine misalında sıraya kapına pişiredirik. Kadir bitinde kozanda pişirilir tabakta. Konakka yörtkenen bir kadirlaş bolganı. Soğuşka hatlığı da buldu şundan soğuş vakitinde tuttırdı ödürsün etkende. Onda bitinde onun mayı da onu da takır barsı. Şundan tağın şebeyip gitti o. Bunu olaydı bırak basıp sığam yığılıp gitmesinler netkesti. Boşun şoytup kesip alam intevde bir türlürek sıksınlar dip mana Bismillahirrahmanirrahim. Şoytup kana kesem minalarını. Şunu yığılıp gitmek dip şoytup barmağım bile basıp da koyam minalarga. Bir somallarak kesirge tırışam indi. Kingliklerin seksekleri bir tegiz bolsun dip. Mana şoy koşu birleri yığılıp da gitte şunda yığılıp gitmek dip basıp sığam minalarga. Keçi basırga da yaramay, kobarmaydı mına basasın ortadan kobarıp durabıd indi. Ondan şulay turup durab, hazır utturtabız indi tabakın astına. Yoğabız. Şu moy eri bitkensigine kobarıp durav, minanı uzağa gitip kobartmayım olaydı. Moy eri bitkeskine seksakını solabız indi. Eri bitir bitmekten indi. Onun soğuk sızlay başlaydı ki, kuşulgan soğuk. Yalı su bolsa da suğu sızlay başlay, şundan holabız indi. Moy uşay kup gerek bolayın. Kup gerek. Kişiler ışanmay bit, şuna şu kadar moy gerek miken nitip ettiler. Bu moy silikum turup kalabit indi ol. Pişirgen sayınına, tabak sayın şu 2 yumru su salam indi. Tabaktagı moy sıtırdap kaynay başlay. Usta qırqılgan qamırdı bir yolu tiyirlik kişire. Qamır tabak tübüne yebişmehen üsün. Tabakты tuqtauğu telketip, moyды tulqınlandırıp duralar. Ut hamanda qızı yana. Mayga düşkenden alıp, hosып alğanğa kadar yartı saat pişirge tiyiş bağırhaq. Tövgü 10-12 minut ut nıq bula, adak kemetiler. Bir yılını uluma Şişnyağa pasilka salgayınıq barmanıq. Meskovdan kiri urap qaytıyındı. Bir desemegen şu mişoğusunda bağırsak salgayınıq. Hükme yürüp qaytıyındı? Oy yürügendir. Bağırsaklar bit geraklarga gittiğinde Allah'a şükür. Meskovlarga, Leningradlarga, Kazakistan, Sibirlerge, Üzebizning Başkırtistan'da da mana Tatariyaga, Neftikanlarga, Oraydilge, Okyarga bardılar. Bu pişirem indi şulay pişirişem. Eneselep basıp birem, salıp birem de mana şay kabargan tuşundan üzleri butap duralar indi. Bağırhaq gözge görünüp kabara. Üsiyet eder onu. Mayı yitmehe üsteyder. Bu ısraqta bağırhaq biraz şiңip tura. Adak kirinen kabara. 2 kişi işlev yaylarak, şoğa göre köpler birgelep pişire. Bir toğan birsine öğrete bitindi bu. Şulay da işlevap gittiler. Şunan kite bitindi bir nittiyse başlansa iş. Uğmağan sağıda bulup kite kaysı birde bek uğup da kite. Mana bağırsaklar üdük bileler indi hazır kabarıp bileler. 20 minut butap duram indi minanı sayttırıp. Avulda bir semya kok avul. Kaysısı tuğan, kaysısı kilin, kurşi, mana kurşiler. Olarga pişirip alıp kerem, kaysı pişirip alayı alıp Kur'an okutam irtega mana şulay teyindir. Şulay pişirip alabız kerem pişirişirge indi şulay. İratuga qorama iğtibarın bulmadıysa sinanı qolaşında hiç bir şeyinde moyu onu bulsa düşün. Olay doğru. Ona gerek, boş gerek, pişirmesen, ay qoramasan pişmiyor. Sürülsen boşuda gide, kızı bulsa, kızı bulup gide qorap yanında tıpıra gerek ama. Ezrek ekirini ettim hazır. Kalgan 10 minutun şulay ekirinerek de pişirem. Şulay butaysın da bir işi de yok.
Бауырһаҡ йә сәксәк дигән затлы һый туйҙа, ҡыҙ оҙатыу кисәһендә, килен йә кейәү сәйендә, тыуған көн тантанаһы, Ҡөрьән уҡыу йыйынында мотлаҡ ҡуйыла. Күптәр үҙҙәре өсөн бауырһаҡ бешерә. Әммә яуаплы ҙур табындарға, мөһим ваҡиғаларға бауырһаҡты оҫталарҙан бешертәләр. Тишекли шумис белән бешерәм мына шулайттырып. Мына хәҙер яланды төбө. Мына мин аны шулайттырып ҡына Бисмиллахир-рахманир-рахим. 2 сәғәткә мына бер табаҡ тип сөйләйбеҙ инде, бер табаҡта пешергән. 8 ҡаҙан инде мына бер ҡаҙан пешереп алдыҡ инде бер табаҡ. Миңлегөл Кәбирова бәләкәйҙән әгел сәксәк бауырһаҡ ашап ҡына үҫмәй әлбиттә. Һуғыштан һуң тыуған быуынға ата-әсә наҙыла кәнфит-прәниктә самалы эләгә. Әммә ҡарт инәй, инәйҙәрҙән отҡан йырҙар менән бергә мул ризыҡлы табындар, табын күрке булған тәм-томдарҙы әҙерләү теләге, ә теләге булғас, оҫталығы ла күсә. Бауырһағы элек-электән Дим, Асылы күл буйы Мең, Ҡаңлы ырыуы башҡорттарының ҡатын-ҡыҙҙарының оҫталығын сағылдырған бер күренеш. Аҫалы балаҡтар ҙа тап ошо Дәүләкән, Әлшәй, Миәкә, Ауырғазы яҡтарында, Меңлеләрҙә киң таралған кеүек, бауырһаҡ бешереүҙең үҙенсә бер ысулы ла ошо яҡта. Майға һыу ҡушып, ныҡ ҡабартып бешерә улар бауырһаҡты. Һәм оҫталыҡтың сиге юҡ тиҙәр. Ярар, рәхмәт килгән ҡунаҡлар, мына беҙ шундай ниәт белән бүген Ҡөрьән уҡыттыҡ инде, бауырсаҡ пешергән әбейләребеҙне иҫкә алып, күршедә генә Сойра әбейем пешерәйем, түбән яҡта үҙем үҫкән яҡта Зияева Ғәйнамал әбейем, Әлүф әбей оҫта итеп, әйбәт итеп пешерергә өйрәткән ул кешеләрне. Шуларны иҫкә алып, үҙебеҙҙең мына инәйемнәр үҫтергән ҡартнәйем, ҡартайымдарны иҫкә алып, бауырсаҡны пешерҙек инде. Мына усы бәләкәй элекке бауырсаҡҡа оҡшатып пешерергә тырышҡайым да, бик тә килеп сыҡманы инде ул элекке күп, анан олораҡ. Әлеге ни хәҙер он әйбәт бит, он әйбәт булғас үҫә дә китәйен, нишәтәсең. Мынандайын тағы кешеләр пешерәләр, мин дә пешереп ҡарайым әле дип пешерҙем инде. Мындайын инде шул туймазы ҡоҙағыйға оҡшатырға, мына Фәниә еңгәнең ҡоҙағыйына оҡшатырға тырышып пешергәйем, килеп сыҡманы инде ул. Өмөтөм бар инде ҙур, ҡоҙағый килсәм әйтәм, оят булса да пешереп күрсәт дип әйтәм инде мин. Беҙгә дә өйрәт әле шуны тип әйтермен тим. Ярар, рәхмәт барығыҙға да килгәнегеҙ өсөн. Рәхмәт, Миңлегөл апай, мине сәксәк пешерергә өйрәткән өсөн. Иҫән һау булайыҡ, таҙа булайыҡ, бергәләп рәхим итеп ашайыҡ.